Беслӕны аэропорт гӕнӕн ис ӕмӕ хӕсса Андиаты Сосланы ном. Ахӕм курдиат рахастой Цӕгат Ирыстоны парламенты. Депутаттӕ радон ӕмбырды ӕрдзырдтой дыууын закъоны проекттӕй фылдӕрыл. Дыккӕгӕм ӕркасты сфидар кодтой республикӕйы 2010 азы бюджет. Уыимӕ ма 2002-ӕм, 2021 ӕзты пъланмӕ гӕсгӕ рӕстӕгмӕ бюджеттӕ дӕр. Рауад дыууын иу милуан сомы дефицитимӕ. Ацы бӕрӕггӕнӕн у къаддӕр, раздӕр дзы кӕцы хъуамӕ уыдаид, уымӕ абаргӕйӕ. Уӕд ныхас цыд фӕндзай авд милуан сомы дефицитыл. Ныр бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр сты. Республикон бюджет адих кодтой 39 министрады ӕмӕ уагдоныл. 2010 азы фӕрӕзтӕ хардзгонд цӕудзысты дыууын авд паддзахадон программӕйы сӕххӕст кӕныныл. Противоречиво происходит, и в том числе При формировании расходной части в приоритетном порядке обеспечена концентрация бюджетных ресурсов на социально значимых направлениях. Это на отрасли социальной сферы планируется направить 71,6% всех расходов на 2019 год. Из них образование 8 миллиардов 353 миллиона рублей, социальная политика 7 миллиардов 978 миллионов рублей, здравоохранение 3 миллиарда 378 миллионов рублей, культура, кинематография 1 миллиард 357 миллионов рублей, физкультура и спорт 850 миллионов рублей, другие отрасли 8 миллиардов 694 миллиона рублей.